Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Сэрии туһунан кинигэ үйэлээх өйдөбүнньүк диэн быыстапкаҕа сэрии ветерана Иван Михайлович Тистяхов төрөппүт уолун Дмитрий Иванович дьиэтээҕи библиотекатыгар баар кинигэлэринэн кыттыыны ылабыт. Кыайыы үбүлүөйдээх сылларыгар бэлэхтэниллибит «Память» кинигэ сэттэ туома, онтон да атын сэрии историятын кэпсиир кинигэлэр бааллар. «Герой оҕолор» диэн кинигэ аан бастаан сахалыы тылбаастанан 1974 сыллаахха тахсыбыта. Онтон «Бичик» кинигэ кыһата Улуу Кыайыы 60 сылын көрсө кинигэ кээмэйин балачча кыччатан 2005 сыллаахха хаттаан таһаарбыта. Тимофей Сметанин Егор Чээрин сэһэнигэр саха хорсун саллаата снайпер Егор Чээрин мүччүргэннээх бойобуой сырыыларын оҕолорбут олус сөбүлээн аахпыттара. Егор Чээрин обраһыгар сэбиэскэй саллаат сытыы өйө, хорсун-хоодуот санаата, ханнык да түгэҥҥэ өлөн-охтон биэрбэт көрдөөх майгыта-сигилитэ барыбытыгар холобур буолар. Биһиги аҕабыт, эһэбит Иван Михайлович бииргэ үөскээбит чугас доҕорун туһунан «Албан аат орден толору кавалера» диэн кинигэни Дмитрий Ананьевич кэргэнэ Александра Гаврильевна уонна кини оҕолоро махтанан туран бэлэхтээбиттэрин олус күндүтүк саныыра, астынара, киэн туттара. Дьэ, кырдьык, Дмитрий Петров оҕо эрдэҕиттэн тулуурдааҕын, дьулуурдааҕын, бэйэтин кыанарын сөҕөн кэпсиир буолара. Күүппүт күммүт, күндү күммүт, өлбөт-сүппэт кэскиллэрэ үөрүү-көтүү үктэннэ, кыайыы күнэ бүгүн үүннэ. Мин саллаат сиэнэбин, онон киэн туттабын. Мин эһээм үлэҕэ, сэриигэ мэлдьитин инники киирсэрэ. Мин баҕам, мин чиэһим, олохпор соругум, тутуһуом эһээм ол оҥкуллаах олоҕун. Кыайыы күнэ, кыайыы күнэ, ыам тохсус күнэ, кыайыы күнэ, кыайыы күнэ, ийэ дойду туһугар кыргыһан төрөөбүт алаастарым туһугар олохторун биэрбиттэр. Улуу эһээбитигэр махтал!